¿Y cómo es el abordaje en el bruxismo infantil? Imagínense, ¿no? El abordaje del bruxismo infantil es bastante importante, ¿no? Y eso que se trabaja directamente esto en los adolescentes y personas mayores. Entonces, en el niño tenemos que tratar de identificar algo muy importante, ¿no? Que ninguna terapia a la actualidad es considerada totalmente eficaz en el tratamiento de este bruxismo infantil, principalmente en el sueño, ¿no? Entonces, el punto muy importante de este abordaje en niños con ciertas características de bruxismo es una evaluación, vuelvo a repetir, bastante específica en la presencia de otros condicionamientos u otras relaciones directamente con el bruxismo, ¿no? Como la presencia de la apnea obstructiva del sueño, ¿no? Entonces, es importante tratar de identificar, hacer un parangón, una identificación de cada uno de estos factores, no solamente ello. Esto puede causar también en niños neurológicos, se ve por exceso en el uso de algunos medicamentos anticonvulsivantes, ¿no? Y en otros niños también se observan algunas alteraciones de tipo emocionales, ¿no? En el cual están presentes y esto se dan las condiciones, ¿no? Para promover, digamos, la actividad del bruxismo. Entonces, quitando estos factores de riesgo, podemos afrontar un poco mejor de esta manera. Entonces, las terapias directas del bruxismo van a objetivizar, controlar directamente y prevenir aquellas consecuencias sobre las estructuras orofaciales, ¿no? Siendo consideradas de una manera multidisciplinaria. Vuelvo a repetir, por el psicólogo, el maxilofacial, ¿no? El otorrinolaringólogo, urologo, ¿no? El terapeuta de lenguaje, fonoaudiólogo, logopeda, ¿no? Que va a encargarse del posicionamiento de las estructuras eh, miofuncionales, ¿no? En este caso relajamiento de los músculos maceteros, temporales, etcétera. Entonces también existen ciertas terapias de tipo conservadoras, ¿no? En el cual son las más indicadas para que se cambien estos comportamientos, por ejemplo, el biofeedback, ¿no? Y esto nos condiciona directamente a trabajar con la higiene del sueño, que es muy importante. Entonces se le da ciertas pautas, recomendaciones a los padres, no sobre estos hábitos del sueño, en el cual en estos casos muchas veces, en los casos severos, ¿no? De dispositivos oclusales temporarios pueden ser muy bien utilizados, ¿no? Conservando siempre la necesidad de adaptación, de crecimiento, ¿no? En el cual el niño está siempre caracterizado, ¿no? Ahora, ¿cómo es este biofeedback para este manejo del bruxismo, ¿no? Entonces, cuando observamos el bruxismo, ¿no? Parece ser principalmente que es algo controlado por mecanismos centrales, ¿ya? De tipo patolofisiológicos y psicológicos también, y, eh, y no por factores periféricos que son los morfológicos. Entonces, el biofeedback es una terapia indicada como un abordaje de tipo central. Entonces, esta propuesta parte del principio de que las personas que roen los dientes o que empiezan a bruxar directamente o que aprietan los dientes pueden desaprender este comportamiento, ¿no? Cuando el estímulo lo hace consciente en sus actividades de la vida diaria. Entonces es muy importante siempre trabajar, ¿no? De la mano de los condicionamientos que van a ser partícipes directamente para cambiar estos hábitos. Otro Claro. abordaje debería ser, por ejemplo, el abordaje comportamental o conductual, ¿no? En el cual está Mm. escrito en parte de la literatura, ¿no? Para abordar directamente este bruxismo infantil denominado automonitoramiento, ¿no? En el cual se hace consciente directamente al niño sobre este mal hábito, ¿no? Principalmente en el diurno, en el cual se da ciertas orientaciones para mantener los dientes separados, ¿no? Desocluidos, y que puede ayudar directamente al tratamiento, ¿no? Tanto del equipo multidisciplinario. Entonces, el conocimiento de estas aplicaciones, tanto en las orientaciones relacionadas y la higiene del sueño principalmente, no pueden coadyuvar, ¿no? A la mejora directamente de esta calidad del sueño y consecuentemente algunas condiciones asociadas. Entonces, estas orientaciones también incluyen adicionalmente, por ejemplo, mantener horarios relativamente constantes para dormir, una hora precisa para acostarse y una hora precisa para despertarse o levantarse. Mantener también en todo momento características muy importantes, como por ejemplo
que presten atención directamente a un ambiente específico para dormir, ¿no? Un local, un ambiente, un cuarto, un dormitorio, ¿no? Y es más, si es posible, en el mueble, ¿no? En el cual es silencioso, oscuro, ¿no? Evitar también las comidas y bebidas con cafeína, ¿no? Porque esto a la larga puede causar situaciones de somnolencia. Entonces, no usar un cuarto de dormir para estudiar, ¿no? O para ver la televisión todo tiempo. Entonces, siempre es importante tratar de mantener estos factores y estas recomendaciones que se están pretendiendo dar, ¿no? Además de ello, es muy importante la actividad física, ¿no? Practicar todos los días ejercicio físico van a permanecer o favorecer un poco a la mejora, ¿no? Entre estas características de poder descansar sanamente y tranquilamente, condicionando de que esto puede ser entre 4 a 6 horas, en este caso, perdón, más de 4, 6 o ideal 8 horas, ¿no? Independientemente de la capacidad física que pueda tener el niño. Entonces es muy importante tratar de observar esto. Y el abordaje también del bruxismo debe ser de origen individual. Cada persona tiene una característica completamente diferente, ¿no? Basada en sus consecuencias, en otros factores que están relacionados al problema. Además de ello, es muy importante la participación multidisciplinaria, como ya hemos comentado. Entonces, esto nos va a permitir identificar ciertas características, ciertas opciones, ¿no? Que, dicho sea de paso, nos van a traer como consecuencia un trabajo bastante arduo y sobre todo temporal, ¿no? Va a depender también del trabajo de los padres de familia, ¿no? La concientización de que ellos puedan trabajar directamente, ¿no? Con cada uno de estos profesionales, condicionando y siempre dando las pautas correspondientes para que pueda, por ejemplo, colocarse el aparato en un debido momento, quitarse solamente para las actividades de masticación y deglución, etc., ¿no? Entonces, si nos damos cuenta, es un trabajo multidisciplinario muy importante, ¿no? En conclusión, podemos determinar de que la presencia de todos los hábitos orales nos van a permitir identificar cuáles son estos factores que se dan directamente, no tanto a nivel de los recién nacidos, niños, adolescentes y hasta adultos, como es el caso del bruxismo, por ejemplo, y la onicofagia. Entonces son características muy importantes que vale la pena tratar de que sean individualizadas, ¿no? Identificar directamente estos problemas a través de una anamnesis que, bueno, ya les he comentado, o también pueden utilizar otras, pero siempre de la mano con el equipo multidisciplinario. Este equipo multidisciplinario nos va a permitir dar ciertas aristas y poder tener un diagnóstico específico para poder traer como consecuencia un perfecto abordaje, ¿no? Sin dejar de la mano de los padre de familia, ¿no? Que son los responsables de los niños. Y si no tenemos el padre de familia, solamente por actividades de trabajo, por ejemplo, una persona que esté responsable de este niño o el cuidador directo de este niño, ¿verdad?